dit à Jésus qu'il est digne. Tell Jesus that he's worthy. Le frère va lire pour nous Apocalypse chapitre 4. The brother read for us Revelation chapter 4. Du verset 9 au verset 11. From verse 9 to verse 11. Quand les êtres vivants rendent gloire et honneur et action de grâce à celui qui est assis sur le trône, à celui qui vit au siècle des siècles, les 24 vieillards se prosternent devant celui qui est assis sur le trône et ils adorent celui qui vit au siècle des siècles et ils jettent leur couronne devant le trône en disant: Tu es digne, notre Seigneur et notre Dieu, de recevoir la gloire et l'honneur et la puissance, car tu as créé toutes choses et c'est par ta volonté qu'elles existent et qu'elles ont été créées. Amen. Tu es un enfant de Dieu. You are a child of God. Tu dois connaître ces choses. You must know these things. Lis-nous d'abord Apocalypse. Lis-nous Apocalypse chapitre 11 verset 15 à 19. Read for us Revelation chapter 11 from verse 15 to verse 19. Le septième ange sonna de la trompette. Et lui dans le ciel de fortes voix qui disaient: Le royaume du monde est remis à notre Seigneur et à son Christ. Et il régnera des siècles. Et les 24 vieillards qui étaient assis devant Dieu sur leur trône se prosternèrent sur leur face et ils adoraient Dieu en disant: Nous te rendons grâce, Seigneur Dieu Tout-Puissant, qui est et qui était, de ce que tu as saisi ta grande puissance et pris possession de ton règne. Les nations se sont irritées et ta colère est venue. Et le temps est venu de juger la mort, de récompenser tes serviteurs, les prophètes, les saints et ceux qui craignent ton nom, les petits et les grands, et de détruire ceux qui détruisent la terre. Et le temple de Dieu dans le ciel fut ouvert, et l'arche de son alliance apparut dans son temple. Et lui, des éclairs, des voix, des tonnerres, un tremblement de terre et une forte grêle. Amen. Nous n'allons pas développer ce thème. We are not going to develop that theme. Le retour de Christ. The return of Christ. Mais tu dois savoir. But you must know que au-delà de tout ce que nous pouvons imaginer, that above all that we can imagine, il y a un royaume. There is a kingdom. Il y a le ciel. There is heaven. Il y a le ciel. There is heaven. Jésus sera avec nous. Jesus will be with us. Au siècle des siècles. Forever and ever. Alléluia. Amen. La septième trompette montre à peu près ce que le monde va vivre. The seventh trumpet shows what the world would live. In a few words. Alléluia. Alléluia. Il est dit que les nations qui se sont héritées verront la gloire de Jésus. Tous les ennemis de Jésus le verront dans la gloire. All the enemies of Jesus will see him in glory. Et il est le juge des vivants et des morts. And he is the judge of the living and the dead. Il s'est saisi de sa puissance pour posséder son règne. He has taken hold of his power to possess his reign. Jésus n'a pas encore parlé même. Jesus has not yet spoken. Il est venu. He came pour nous montrer le chemin. To show us the way. Les gens n'ont pas encore vu sa colère. People have not yet seen his anger. Il est venu comme un agneau qu'on devait immoler. He came as a lamb that had to be slaughtered. Comme une brebis muette devant ceux qui l'attendent. Like a dumb lamb that had to be slaughtered. Comme avant-goût, just like a foretaste, il a laissé son église.
He left his church. Il dit, je bâtirai mon église. He said, I'll build my church. Les portes du séjour des morts ne prévaudront point contre elle. And the gates of Hades will not be able to prevail against it. Lise pour nous Matthieu chapitre 18. Read for us Matthew chapter 18. Et il a béni l'église. And he blessed the church avec l'autorité, with the authority de créer, to create, de lier, to bind, de délier, to unbound, de bénir, to bless, et de maudire, and to curse, de rabaisser, to bring down, et de lever, and to raise de up, de marcher sur les serpents, and to walk on et sur les scorpions, and scorpions, et sur toute la puissance du diable, and over all the powers of the enemy. Et il a protégé l'église, and he has protected the church. Et aucune puissance des ténèbres, he said, no power of darkness, ne pourra nuire à un seul enfant de Dieu. Will be able to touch any child of God. Vos cheveux sont comptés. He said, the hair of your head. Aucun de vos cheveux ne peut tomber sans la permission de Dieu. That no hair of your head will fall. Il a béni l'église, il a béni l'église. And he has blessed the church, and blessed the church. Et nous devons connaître ces vérités-là. And we must know that truth. Et nous aussi, nous allons bénir l'église, bénir l'église. And we too bless the church, and bless the church. Et bénir nos familles. And bless our families. Nous allons demander que la personne qui sera révélée au dernier jour le soit révélée maintenant. We pray that the person will be revealed on the last day, be revealed to them. Qu'il ne meure pas dans l'ignorance. That will not die in ignorance. Jésus-Christ, Jesus Christ, doit entrer dans nos familles. Must get into our families. C'est lui le vrai. He is the true. C'est lui le Christ de Dieu. He is the Christ of les God. Les autres sont des mensonges. The others are lies. Alléluia. Lis, lis, lis. Je vous le dis en vérité. Tout ce que vous jurez sur la terre sera juré dans le ciel. Et tout ce que vous délirez sur la terre sera délié dans le ciel. Je vous dis encore que si deux d'entre vous s'accordent sur la terre pour demander une chose quelconque, elle leur sera accordée par mon Père qui est dans les cieux. Car là où deux ou trois sont assemblés en mon nom, je suis au milieu d'eux. Amen. Nous sommes ici au nom de qui? In whose name are we here? Qui connaît un autre nom qui nous a rassemblés ici? Who knows the name that brought us together here? Un autre nom. Si tu connais un autre nom qui nous a rassemblés ici, if you know another name that brought us together here, tell us. Parce que si tu commets l'erreur, on va te chasser comme un démon. Because if you make a mistake, we are going to. Qui nous a rassemblés ici? Who brought us here? Alléluia. Alléluia. Acclamons pour Jésus. Let's clap for Jesus. Alléluia. Et la parole dit, and the word says, si deux d'entre vous, that if two of you se rassemblent, get together, à mon nom, in my name, je serai au milieu d'eux. I'm in their midst. Tu dois croire à ça. You must believe in that. Tu dois croire que Jésus nous a donné le pouvoir de délier. You must believe that Jesus has given us the power to unbound. Et de lier. And to bind. Lis pour nous Matthieu, chapitre 15, verset 13. Read for us Matthew 15, verse 13. Il répondit, toute plante que n'a pas plantée mon Père céleste sera déracinée. Amen. Nous sommes déjà à cette heure-là. We are already at that hour. Tout ce que les hommes ont planté, all that men have planted, dans ta vie, in your life, doit être déraciné, must be uprooted. Tu ne vas même pas travailler comme eux, ils ont travaillé. Ça a pris peut-être beaucoup de temps pour planter. Toi, tu vas dire un mot, la plante va sauter. You will not. Elle va sauter avec toutes ses racines. You will not walk as the others walk. That they walk following you, just say a word. And the plant will come up with all its roots. Elle va sécher. And it will dry up. Et le feu va brûler. Mais tu dois savoir, but you must know, que c'est à lui le règne. That the reign belongs to him. La puissance, the power, la gloire, the glory, l'honneur, honor, la sagesse, riches, les richesses, riches, c'est à lui. It belongs to him. Est-ce que nous sommes ensemble? Are we together?
L'or et l'argent lui appartiennent. Gold and silver belongs to him. La terre lui appartient. The earth belongs to him. Il la donne à qui cela lui plaît. He gives it to whoever must believe in that. Même si tu as signé un contrat avec le doute, tu dois divorcer, briser. Even if you sign the contract with doubt, you must divorce and you break it. Il y a des gens qui sont à l'aise quand ils doutent. There are people who are at ease when they doubt. Et mon problème c'est le doute. They say, oh, my problem is doubt. La Bible dit que ce n'est pas à des anges que Dieu vient au secours. The Bible says that it is not to the angels that God comes to rescue. C'est à nous, c'est à toi. It is to you. Dans to ton us. État. Dans ta situation. It is in your situation. Avec tes problèmes. With your problems. Et il nous montre le chemin de la victoire. And he shows us the way to victory. Alléluia. Alléluia. Nous allons faire descendre le règne de Christ dans nos familles. We are going to make the reign of Christ to come upon our families. Et tu sais ce que le règne du monde aime. And you know what the reign of the world likes. Quand Dieu n'est pas dans une famille, when God is not in a family, qu'est-ce qui règne? What reigns there? C'est l'inceste. It's incest. La violence. Violence. Les meurtres. Murder. La sorcellerie. Witchcraft. Des fétiches. Sorcery. Les sacrifices rituels. Ritual sacrifices. Il n'y a rien de bon. There's nothing good. Le célibat. Celibacy. Les envoûtements. Bewitchment. La pauvreté. Poverty. Quand nous effectuons certains voyages. When we go on journeys. On te dit, ça c'est le village des grands sorciers. They tell you that this village is the village of the big witches. Alors tu vois les habitations, c'est des taudis, les maisons qui tombent. You see the houses are going one sided and some are falling. Des gens qui sont puissants. People who are powerful. Ils n'ont rien. They have nothing. Tu entends, tu dis ça, celui-là il est le pilote, celui le pilote. They tell you that one is the pilot. Aimer un tel règne, c'est se renier même en tant qu'être humain. Loving such a reign is denying yourself. Parce que Dieu a dit à l'homme, because God assujettit la terre, that subdued earth, garde ce jardin, keep this garden, cultive-le, cultivate, multipliez-vous, multiply. L'autre côté, on the other side, c'est de voler, is stealing, tuer, killing, égorger, destroying. Vous avez vu Joseph. You saw Joseph. Dès que ses frères ont su, as soon as his brothers que la bénédiction de Dieu était sur lui, that the blessing of God was over him, la haine, hatred, le meurtre, murder, la sorcellerie a commencé. Witchcraft started. Tuons-le. Let's kill him. Vendons-le. Let's sell him up. Voilà le langage du règne du mal. That is the language of the reign of evil. Le règne du mal. The reign of evil. Tuons-le. Let's kill him. Donc, dès que on dit cet enfant, il est premier de sa classe. On lance un sort. They say this child is the first of his class. They just throw. Voilà le règne du diable. That is the reign of the devil. Les autres donnent des bourses, les sorciers donnent des envoûtements. Others give scholarships, but witches give bewitchments. Si bien que ce qui reste c'est les faiblards. So that those who stay back are the weaklings. Consacrés au kutuku. Dedicated to kutuku, à l'ivrognerie, to drunkenness, à l'immoralité, to immorality. Ceux qui restent vivants, those who stay alive, ce sont des épaves, they are the impervious ones, liés par le péché, bound by sin. Le règne du diable, the reign of the devil, est un règne de méchanceté. It's a reign of wickedness. Il faut introniser Jésus. We must enthrone Jesus par la foi, by faith, et par la connaissance, and by knowledge. Quand tu sais qui est le vrai, because you know who is the truth, tu l'imposes à tes parents. You impose it to your parents. Tu dis à Dieu, I tell God, je t'amène chez moi. I bring you tu dors to my chez home. Nous. Tu dors chez nous. Sleep in our home. Reste avec nous, Seigneur. Stay with us, Lord. Reste avec nous. Abide with us. Car la nuit approche. For the night is chacun coming. Doit dire à Jésus. So Israel must tell Jesus, pardon, forgive, à cause de moi, because of me, parce que tu t'es révélé à moi, because you revealed yourself to me, tu as promis que tu vas m'exaucer, and you promised that you answer me. Entre chez nous, get into our home, passe la nuit avec nous, spend the night with us, parce que quand tu es là, because when you are there, il y a la vie, there is life. Le psalmiste disait,
The psalmist said, c'est par ta lumière que nous avons la lumière. That it is by your light that we have life. C'est par ta vie que nous avons la vie. It is by your life that we have life. Quand Jésus entre, when Jesus comes in, il a trouvé la belle-mère de Pierre malade. He found the mother-in-law of Peter sick. On lui dit qu'elle est malade, elle a la fièvre. They said that she was sick and she had fever. Jésus l'a touchée, elle fut guérie. Jesus touched her and she was healed. Elle s'est mise à servir. And she started serving. Quand Jésus entre, when Jesus gets in, la paix. It is peace. Il n'y a pas de guerre avec Jésus. There's no war with Jesus. Il a gagné le monde avec la paix. He won the world with peace. Il a versé son propre sang. He shed his own blood. C'est lui l'agneau immolé. He is the lamb that was slain. L'église doit le prendre. The church must take him. Et placer sur son trône. And place him on his throne. Il est vrai que ce jour-là, le jour de la fin arrive. It is true that the day of the end is coming. Mais ça sera le jour du jugement. But it will be the day of judgment. Pour le moment. For now. Ce sont les temps de la moisson. This is the time of the harvest. Le temps de la repentance. The time of repentance. Le temps de conversion. The time of conversion. Et ce sont les temps que l'église utilise. And this is the time that the church uses. Pour recommander au monde celui qui est vrai. To recommend the one who is true to the world. Celui qui sera révélé plus tard comme le juge. The one who will be revealed later as the judge. Et il est bon de le connaître aujourd'hui comme l'agneau immolé. It is good to know him in our days as the lamb that was slain. As the way, comme la vérité, the truth, comme la vie, and the life, Jésus Christ, Jesus Christ. Quand nous allons nous lever, when we are going to stand, ouvre ton cœur, open your heart, aime Jésus, love Jesus, et impose Jésus, and impose Jesus, impose Jésus Christ, impose Jesus Christ. La parole dit, the word says, qui aimait l'Éternel, you will love the Lord, haïssait le mal, hate evil. Dès que tu commences à aimer Dieu, when you want to start loving God, tu te sanctifies, you sanctify yourself, même si tu ne voulais pas accepter. D'abandonner le péché, tu te sanctifies. Even if you do not want to abandon sin, you sanctify yourself for his sake. Tu te sanctifies. You sanctify yourself. Tu te mets à part. You put yourself apart. Il est écrit. It is le solide fondement. The solid foundation posé par Dieu. Put by God. Subsiste toujours. Is sure. Avec ces paroles qui nous servent de sceau. With this word that is the seal. Le Seigneur connaît. The Lord knows. Ceux qui lui appartiennent. Those who are his. Quiconque prononce le nom du Seigneur. That whoever pronounces the name of the Lord. Il s'éloigne de l'iniquité. Must flee from iniquity. Pour mener cette bataille. To come into this battle. Abandonne ton péché. Abandon your si tu es un invité. If you are an invited, if you are a guest, s'il te plaît. Please. Dis à Jésus. Tell Jesus. Prends ma vie. Take my life. Prends mon cœur. Take my heart. Je laisse le monde. I leave the world. Et Dieu te connaît. And God knows si tu fais cette prière au fond de toi-même. If you make that prayer, Dieu t'enregistre. God registers it. Et il change ton statut. And he changes your status. Tu deviens membre de son église. You become a member of his church. Et toi aussi tu pourras lier. And you will be able to bind. Et délier. And unbind. Tu auras ce pouvoir. You have that power. Ce ne sont pas des choses qu'on fait en secret. It's not, those are not things that we do in secret. Voilà comment Jésus nous introduit dans sa gloire. You see how Jesus introduces us in his glory? Le plus simplement possible. As simply as possible. Tu viens avec les péchés, tu rentres enfant de Dieu. You come with your sins and you go back a child. Et tu pourras aller dire que moi aussi j'ai délié avec les enfants de Dieu. And you et can, j'ai lié avec les enfants de Dieu. And you can go back and say, I too bound with the child, you are children of God. Donc, tenons-nous debout. With them. Let's stand. Tiens-toi debout. Stand, please. Dis au nom de Jésus. Say in the name of Jesus. Je reconnais. I acknowledge que Jésus Christ. Jesus Christ. Est le chemin. Is the way. La vérité. The truth. Et la vie. And the life. Je reconnais. I acknowledge que Jésus Christ. That Jesus Christ. Est le véritable. Is the true. C'est à lui qu'appartient le règne. Le règne. The reign belongs to le him. Reign. The reign. C'est à lui qu'appartient le the règne. The reign belongs to him. Dès maintenant, juste dans l'éternité. From now to eternity. Commence, continue à proclamer Seigneur Jésus. Continue to proclaim Jesus Christ. Le règne, le règne, le règne. The reign belongs to you. Le règne, le règne, le règne, le règne. À toi le règne, à toi le règne. À toi le règne, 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 à toi le règne. Dis Seigneur Jésus. The Lord Jesus. À toi la gloire, à toi la gloire. To you the glory, to you the glory. Continue à proclamer. Continue to proclaim. Dis Seigneur Jésus. The Lord Jesus. À toi l'honneur. To you the honor. À toi l'honneur. To you the honor. Continue à proclamer. Continue to proclaim. Dis
Seigneur Jésus, the Lord Jesus. À toi la puissance. To you the might. À toi la puissance. To you the might. Continue à proclamer. Continue to proclaim. Dis Seigneur Jésus. The Lord Jesus. Seigneur Jésus. Lord Jesus. À toi la sagesse, la sagesse. To you the wisdom, sagesse, to you the wisdom, to you the wisdom. Continue à proclamer. Continue to proclaim. Dis Seigneur. The Lord. À toi ma vie, à toi ma vie. To you my life, to you my life, to you my life. À toi mon corps. To you my body. À toi mon corps. To you my body. À toi mon âme. To you my soul. À toi mon esprit. To you my spirit. À toi ma famille. To you my family. À toi mes amis. To you my friends. À toi mes parents. To you my relatives. Tu es digne. You are worthy. Tu es vrai. You are true. Tu es bon. You are good. Ton règne. Your reign. Est un règne de délivrance. It's a reign of deliverance. Un règne de paix. It's a reign of peace. Un règne de consolation. It's a reign of consolation. Un règne d'amour. It's a reign of love. Le vrai. The true race. C'est toi qu'il faut à l'humanité. You are the one that is needed for humanity. C'est toi qu'il faut à ma famille. You are the one that is needed for my family. C'est toi qu'il faut à mon village. You are the one that is needed for my village. C'est toi qu'il faut à ma nation. You are the one who is needed for my nation. Continue à proclamer. Lève ta main droite. Raise your right hand. Dis Seigneur Jésus. The Lord Jesus. Tu nous as donné le pouvoir. You have given us the power. De délier. To unbind. Et de lier. Dis Seigneur. The Lord. Nos parents veulent venir à toi. Our relatives want to come to you. Mais ils sont captifs dans des prisons. But they are captives in prisons. Enchaînés par des chaînes de reins. Chained by fetters of iron. De fer. By iron. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. À ton nom. In your name. Nous les délions tous. We unbind all. Nous brisons les chaînes de reins. We break the chains of iron. Nous brisons les verrous de fer. We break the chains of iron. Nous brisons les liens de fer. We break the chains of iron. Nous brisons les sceptres. We break the scepters. Nous brisons tout instrument. We break every instrument. Qui a été inventé pour les garder captifs. Which was invented to keep them captive. Tout instrument qui every puisse. Instrument. Tout instrument qui puisse exister. Every instrument that can exist. Dans le royaume des ténèbres. In the kingdom of darkness. Nous le brisons. We break them. Nous le brisons. We break them. Nous libérons les captifs. We set the captives free. Nous libérons de l'alcool. We set them free from alcohol. Nous libérons de la prostitution. We set them free from prostitution. Nous libérons de la sorcellerie. We set them free from witchcraft. Nous libérons des maladies. We set them free from sickness. Nous libérons de la pauvreté. We set them free from poverty. Nous libérons de l'aveuglement. We set them free from blindness. Nous saccageons tout. We destroy everything. Nous ne laissons debout aucune prison. We leave no prison standing. Nous démolissons tout. We demolish everything. Par le pouvoir de Jésus-Christ. By the power of Jesus. Et par la puissance de notre parole en son nom. By the power of our creation in his name. Par la puissance de notre proclamation en son nom. By the power of our proclamation in his name. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Nous proclamons. We proclaim. Que Dieu a décidé. That God has decided. Que les captifs seront libérés. That the captives will be set free. Nous proclamons. We proclaim.
qu'il est écrit. It is written. Dans le livre du prophète Isaïe. In the book of prophet Isaiah. Au chapitre 8, verset 23. Chapter 8, verse 23. Que les ténèbres. The darkness. Ne régneront pas toujours sur la terre. Will never reign on the earth forever. Où il y a maintenant des angoisses. The world is anguish. Si les temps passés ont couvert de probes le pays de Zabulon et de Nephtali, le kingdom of Zabulon les temps à venir couvriront de gloire. Couvriront de gloire la contrée voisine de la mer. Au-delà du Jourdain, over the Jordan, le territoire des gentils. The territory of the oui, Dieu a prévu le salut des gentils. The God has provided for the salvation of the Gentiles. Dieu a prévu la gloire des gentils. God has provided for the glory of the Gentiles. Si c'est gentil, c'est moi et mes parents. So these Gentiles are myself and my parents. Les païens que nous étions. Pagans are we. Dieu m'a sauvé. God saved me. J'ai sa vie. J'ai sa vie. I have his life. Pour moi. For me. Les ténèbres sont terminées. The darkness mais is over. Je me tiens devant le trône de Dieu. But I stand before the throne of God. Pour que tous mes parents entrent dans la liberté. So that all my parents go into freedom. Cette liberté promise. The promised freedom. Ce temps de joie. This time of joy. Ce temps de guérison. This time of healing. Ce temps de rédemption. This time of redemption. Qui sont en Jésus Christ. In Jesus Christ. Gratuitement, gratuitement. Free of charge, free au of charge. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Je proclame la I vie proclaim. De Christ. Au nom de Jésus, continue maintenant à prier. Continue to pray. Que tes parents entrent dans la foi. May your relatives get into the faith. Écoute. Alléluia. Alléluia. Dis au nom de Jésus. Say in the name of Jesus. Que cette prophétie du prophète Isaïe s'accomplisse dans ma famille. May this prophecy of prophet Isaiah be accomplished in my family. Vous allez réciter après moi. You recite after me. Le peuple qui marchait dans les ténèbres. And the people who walked in darkness. Voit une grande lumière. Have seen a great light. Sur ceux qui habitaient le pays de l'ombre de la mort, on those who live in the land of the shadow of death, une lumière resplendit. The light has gone. Dis Seigneur, c'est Lord, tu rends le peuple nombreux. You have enlarged the people. Tu lui accordes de grandes joies. You have increased their joy. Il se réjouit devant toi. They rejoice before you. Comme on se réjouit à la moisson. As people rejoice at the harvest. Comme on pousse des cris. As we shout out. D'allégresse au partage du butin. When dividing the plunder. Car. For. Le joug qui pesait sur lui. Le bâton qui frappait son dos. The yoke that was upon them. La verge était celui qui l'opprimait. The rod of the oppressor. Tu les brises. You have broken it. Comme à la journée de Madian. As on the day of Midian's defeat. Car. For. Toute chaussure qu'on porte dans la mêlée. For every warrior's boot. Et tout vêtement guerrier. And every garment. Roulé dans le sang. Rolling blood. Seront livrés aux flammes. Will be destined for burning. Pour être dévoré par le feu. To be the fuel for the fire. Dis alléluia. Say hallelujah. Car. Un enfant nous est né. Is brought to us. Un fils nous est donné. And the son is given to us. Et la domination reposera sur son épaule. And the government shall be upon his shoulders. On l'appellera. And he'll be called. Admirable. Wonderful. Conseiller. Counselor. Dieu puissant. The mighty God. Père éternel. Everlasting Father. Prince de la paix. Prince of peace. Dis son nom, c'est Jésus-Christ. His name is Jesus Christ. Commence à célébrer le Christ. Begin to celebrate him. Amen.
de Jésus. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Nous renversons. We overthrow. Tous les autres dieux. All the other gods. Qui sont entrés frauduleusement dans la famille. You enter fraudulently into our families. Le vrai enfant qui nous est donné. The true child of Jesus Christ. Jesus Christ. Qui brise le joug de l'oppresseur. He breaks the yoke of the oppressor. Jésus Christ. The Jesus Christ. Brise le bâton de l'oppresseur. Breaks the baton of the oppressor. C'est de là que viennent les guérisons et les délivrances. That's from where comes healing and deliverance. Si je dis Jésus frappe et brise le joug qui brise. The Jesus breaks and crushes sicknesses. Pose tes mains sur ta tête. Lay your hands on your head. Dis Seigneur, ton règne est sur moi. Say Lord, your reign is upon me. Ton règne est en moi. Your reign is in me. J'aime ton règne. I love your reign. C'est un règne de restauration. It's a reign of restoration. Un règne de bénédiction. It's a reign of blessing. Maintenant tu vas parler de toi-même au Seigneur. Now you're going to speak si of yourself. Si tu as peur, if you are afraid, dis-lui Seigneur, je tremble. Say Lord, I tremble. Mais voici mon problème. That this is my problem. L'oppresseur est sur moi. The oppressor is upon me. Et Jésus va casser son bâton. And Jesus will break the baton. Il va briser le bâton. He will break the rod. Il va briser le bâton de l'oppresseur. He will break the rod of the oppressor. Il va te délivrer de la frayeur. He will deliver you from fright. Il va te délivrer des angoisses. He will deliver you from anguish. Dis-lui la vérité. Tell him the truth. Dis-lui je sais que tu es vivant. Tell him that you know that je sais alive. Que tu peux. I know that you can do it. Je sais que tu veux. I know that you want to do it. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Ora bakashara bakashara bakashere bakashara baka. Ora bakashara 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 baka. Ora bakashara dis Seigneur Jésus, Lord Jesus, que toute plante, every plant qui existe dans mon corps, which exists in my body, que tu n'as pas planté, that you have not planted, soit déracinée, be uprooted, au nom de Jésus, in the name of Jesus, de la tête. From the jusqu'à la plante de mes pieds. Right to the sole of the feet. Déraciné. Amputed. Déraciné. Arraché. Arraché. Pulled out. Pulled out. Arraché. Pulled up. Continue à prier. Dis Seigneur, tout ce qui est dans mon âme, all that is in my soul, que tu n'as pas planté, you do not plant, soit arraché maintenant. Be snatched now. Tous les mauvais caractères, all the bad character. Tout ce qui n'est pas correct, which is not correct, tout ce qui est déviation, which is a deviation, dans mon âme et dans mon esprit, in my soul and in my spirit, arrange-le, snatch it, continue à prier, continue to pray. Maintenant, tu vas exercer l'autorité toi-même. Now you're going to exercise authority yourself. Tu vas dire telle chose, je te l'arrache, je t'enlève de ma vie. You're going to say this thing has snatched you from my life. Si c'est dans tes yeux, tu dis je t'enlève de mes yeux. Si c'est le cancer, même si c'est dans le sein, tu dis je t'enlève, tu sors. Even if it's cancer, je te jette par terre, je marche sur toi. I snatch you, I put you to the ground and I walk on you. Ce n'est pas toi qui a dit. You are not the one who said it. C'est Jésus qui dit. It's Jesus who said it. Que tout ce que le Père n'a pas planté. That everything that the Father has not planted. Les doctrines que Dieu n'a pas envoyées. The doctrines that God did not send. Tu les enlèves de ta vie. You just snatch them out. De ta famille. From les maladies. Des infirmités, tu enlèves. Sicknesses, you call them and you take si them tu out. As une bosse quelque part, tu enlèves.
You have a post somewhere, you just take it out. T'enlève de mon corps. So, take it out from my body. Si tu as les fibromes, if you have fibroids, tu les arraches. You snatch them. Garde le calme. Tu t'assois, tu gardes le calme. You just sit and be silent. Parce que Dieu peut te parler. Because God can speak to you. Pour toi-même. For yourself. Il peut te dire s'il a exaucé. He can tell you if he has answered. S'il y a quelque chose que tu dois faire avant son intervention, il peut te dire. If there's something that you must do before he intervenes, he can tell you. Il a dit, he has said, au sujet de Lazare, ôtez la pierre. About Lazarus, roll away the stone. Il y avait une pierre qui fermait la tombe. There was a stone that closed the tomb. C'était un obstacle. It was an obstacle. Il fallait l'enlever. It needed to be rolled away. Si le Seigneur te montre un obstacle, if the Lord shows you an obstacle, enlève-le maintenant. Roll it away now. Et le miracle aura lieu. And the miracle will take place. Si le Seigneur te montre un obstacle, if the Lord shows you an obstacle, tu n'as même pas besoin de bouger. You don't even need to move. Tu lui dis seulement, Seigneur, j'ai compris. Just tell him, Lord, I've understood. Je veux obéir. I will obey. Et lui, il connaît les pensées. And he knows the thoughts. Il connaît les cœurs. He knows the heart. Il sait que tu es sincère. He knows that you are sincere. Et il ne t'abandonnera jamais. And he will never abandon you. Il est dit ce qu'il désire. He says that those who desire, ce n'est pas que le méchant périsse. He says that the one, that which he desires is not qu'il vive. That for the wicked to perish, but that they should live. Nous sommes arrivés au point où il peut changer tout ton sang. We have gotten to a level that he can change your blood entirely. Enlever tout le sida qui est dedans. And take away the AIDS that il is. Peut changer ton cœur. He can change your heart. Peut changer tes poumons. Can change your lungs. Peut changer ton cerveau. He can change your brain. Peut changer ton foie. He can change. Il peut changer tes your liver. He can change. Peut changer your ta moelle épinière. Il peut changer ta moelle épinière. He can change the listing. Il peut changer ta colonne vertébrale. He can change your vertebral column. Il peut guérir tes genoux. He can heal your knees. Il peut réparer les os usés. He can repair bones that have been broken. Mettre le sang dans ton corps. And put blood in your body. Il peut enlever tous les fibromes. He can take away all the fibers. Il est Seigneur. He is Lord. Et tous genoux fléchissent devant lui. And every knee bows before him. Ôte la pierre. Roll away the stone. Ôte la pierre. Roll away the stone. Acclamons pour Jésus-Christ. Let's clap for Jesus Christ. Maladie curable, il y a quelqu'un qui l'a guéri, c'est Jésus. Et maladie incurable, maladie curable, il y a quelqu'un qui l'a guéri, c'est Jésus. Acclamons-le. Yeah.
pas d'égal. En ce qui te concerne, Seigneur, il n'y a pas de marge. Nous te bénissons. Nous te bénissons. Ce n'est pas un simple chant, Seigneur. Ce n'est pas une simple mélodie, Seigneur. C'est la vérité. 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 C'est toi l'unique. C'est toi le sans pareil. C'est toi l'incomparable. C'est toi l'admirable. Reçois toute la gloire. Reçois tout l'honneur, Seigneur Jésus. Amen. Lis pour nous Matthieu chapitre 4, verset 23 à 24. For us, Matthew chapter 4, verse 23 à 24. So 24. Jésus parcourait toute la Galilée, enseignant dans les synagogues, prêchant la bonne nouvelle du royaume et guérissant toute maladie et toute infirmité parmi le peuple. Sa renommée se répandit dans toute la Syrie et on lui amenait tous ceux qui souffraient de maladies et de douleurs de divers genres, des démoniaques, des lunatiques, des paralytiques, et il les guérissait. Amen. Amen. 1 Pierre chapitre 2 versets 24 et 25. 1 Peter chapter 2 verse 24 and 25. Lui qui a porté lui-même nos péchés en son corps sur le bois, afin que, mort au péché, nous vivions pour la justice. Lui, par les meurtrissures duquel vous avez été guéris. Car vous étiez comme des brebis errantes, mais maintenant, vous êtes retourné vers le pasteur et le gardien de vos âmes. Amen. Psaume 103, versets 1 à 5. Psalm 103, from verse 1 to 5. De David. Mon âme bénit l'Éternel. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. C'est lui qui délivre ta vie de la fosse, qui te couronne de bonté et de miséricorde. C'est lui qui rassasit de bien ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. Amen. Dans Matthieu chapitre 4, Matthew chapter 4. Il est dit que Jésus parcourait toute la Galilée. It is written that Jesus went throughout Galilee. Enseignant dans les synagogues. Teaching in the synagogues. Prêchant la bonne nouvelle du royaume. Preaching the good news of the kingdom. Et guérissant toute maladie. And healing every sickness. Et toute infirmité. Every infirmity. Parmi le peuple. Among the people. Il guérissait toute maladie. He healed every sickness. Il guérissait toute infirmité. And healed every infirmity. Parmi le peuple. Among the people. Il n'y avait pas de maladie que Jésus ne pouvait pas guérir. There was no sickness that Jesus could not heal. Toute maladie. Every sickness. Même les maladies qui ne sont pas encore nommées. Even the sicknesses that do not have names yet. Jésus les guérit. Jesus healed them. C'est dans le plan du salut. It is in the plan of salvation. Si tu veux être guéri ce soir, if you want to be healed this night, retiens une chose. Keep this in mind. Dieu a planifié le salut de l'homme. That God has planned the salvation of man. Il a annoncé le plan du salut. He announced the plan of salvation. Et dans le plan du salut, and in the plan of salvation, la guérison physique est inclue. There is physical healing included. Alléluia. Alléluia. Dans le plan du salut. In the plan of salvation, Dieu a annoncé. God announced que toutes les maladies, that every sickness, devait guérir en Jésus. Will be healed in Jesus. Et Jésus a manifesté son autorité, sa puissance sur toutes les maladies. And Jesus manifested his authority and power over every sickness. La première chose, c'est d'accepter ça. The first thing is to accept this.
C'est de croire que la guérison est accessible, t'est accessible. Is to believe that healing is accessible to you. Quelle que soit la maladie. Whatever be the sickness. Nous ne sommes pas en train de demander à Dieu des choses qu'il ne veut pas accomplir. We are not asking God for things that he doesn't want to accomplish. Dans 1 Pierre, il est dit, par ses meurtrissures, nous sommes guéris. In 1 Peter, it is said, by his wounds, we are healed. Quand Jésus était à la croix, when Jesus was on the cross, il a porté nos maladies. He carried our sicknesses. Il a porté nos péchés. He carried our sins. Tous ceux qui croient que Jésus a porté leurs péchés obtiennent souvent des délivrances authentiques du péché. All those who believe that Jesus carried their sins obtain genuine deliverance from sin. Quel que soit le péché. Whatever be the sin. Ceux qui pensent que Jésus leur demande de s'efforcer de s'améliorer ne sont jamais délivrés du péché. Those who think that Jesus is asking them to struggle to get better are never delivered from sin. On entre dans la délivrance du péché par la foi. We get into the deliverance from sin through faith. La Bible dit considérez-vous vous-même comme mort au péché. The Bible says consider yourselves as dead to sin. Une formule simple. It's just that simple. Considère-toi étant assis que tu ne peux plus pécher. Consider yourself while sitting that you can no longer sin. Parce que tu es mort au péché. Because you are dead to sin. Et tu obtiens la délivrance. And you obtain deliverance. Considère-toi que tes maladies étaient crucifiées. Consider that your sicknesses were crucified. Jésus les a détruites à la croix. Jesus destroyed them on the cross. Elles ne doivent plus habiter dans ton corps. Ce que tu appelles ta maladie. That which you call your sickness ne doit plus rester dans ton corps. Must no longer stay in your body. Et la maladie le sait. That sickness knows. Mais c'est toi qui ne savais pas. But maybe you did not know. Pour obtenir ta guérison, tu dis seulement à la maladie que mais qu'est-ce que tu fais encore ici? To obtain healing, you just tell the sickness, what are you doing here? Tu ne sais pas que j'ai donné ma vie à Jésus. Don't you know that I've given my life to Jesus? Et que par ses maîtrisures, je suis guéri. And that by his stripes I am healed. Quand tu cherches la délivrance, when you are seeking deliverance, il faut prendre ta parole au sérieux. Take your word seriously. Il y a une histoire dans la Bible. There is a story in the Bible. Une femme avait eu sa fille qui était tourmentée. A lady saw her daughter tormented. Et elle a entrepris d'aller chercher, d'aller appeler Jésus. She took upon herself to go and call Jesus. Quand elle est arrivée, when she got there, elle dit à Jésus, she told Jesus, viens au secours, ma fille est tourmentée par un esprit. Come to my help, my daughter is tormented by a spirit. Jésus lui dit que on ne prend pas la nourriture des enfants pour donner aux petits chiens. Jesus told her, they don't give the food meant for children to dogs. Et la femme a répondu disant, and the lady responded saying, les petits chiens, those little dogs, sous la table, under the table, peuvent se rassasier des miettes qui tombent, des miettes de la nourriture des enfants qui tombent. Can be satisfied with the crumbs that fall from the food of the children. Jésus lui dit, Jesus said to her, quand cette parole est sortie de ta bouche, that since this word came from your mouth, le démon qui était dans ta fille est parti. The demon that was in your child has left. Elle dit, les petits chiens peuvent se nourrir des miettes qui tombent de la table des enfants. She said, the little dogs can be satisfied with the crumbs that fall from the table of the children. Elle a fait une proclamation de la foi. She made the proclamation of faith. Elle veut dire que Dieu est tellement riche. She was trying, même sous sa table, on est rassasié. She was trying to say God is so rich that even under his table we can be satisfied. Que Dieu est tellement grand. That God is so great. Si tu es même admis sous la table de ses enfants, tu es grand.
That even if you are admitted under the table of his children, you are great. Le démon est parti. The demon went Parce away. Que le diable ne veut pas qu'on exalte Dieu à ce point-là. Because the devil does not want that we exalt God right up to that level. Balak a dit à Balaam, ne le maudis pas, ne le bénis pas non plus. Balak told Balaam, do not curse, do not bless even, do not even bless. Mais aujourd'hui, but today, nous allons bénir. We are going to bless. We are going to bless. Ceux qui ne veulent pas entendre vont partir. Those who don't want to hear will go. Des maladies, sicknesses, et les corps vont rester sains. And bodies will remain healthy. Le démon n'a pas supporté. The demon could not bear qu'une pauvre femme exalte Dieu. That a poor woman should exalt God. Que sous ta table les petits enfants peuvent se rassasier des miettes. That under your table little children can be satisfied with the crumbs. Pium, il est parti. Pium, he went away. Le diable aime l'obscurité. The devil likes darkness. L'ignorance. Ignorance. Le doute. Doubts. L'hésitation. Hesitations. La peur. Fear. Quand tu trembles, oh, tu as gagné, il a gagné. When you tremble, oh, he has won. Mais nous n'allons pas proclamer que les petits chiens, les enfants peuvent se rassasier des miettes des petits chiens. Nous allons dire que Jésus-Christ guérit toutes les maladies. We are not going to proclaim that the children can be satisfied with the crumbs from the children's table. We are going to proclaim that Jesus heals every sickness. Il a porté nos maladies. And that he carried our sickness. Il a pensé à toute la personne humaine. He thought about the entire human being. Il n'est pas venu sauver seulement l'esprit. He did not only come to save the spirit. Il sauve l'esprit, l'âme et le corps. He saves the spirit, the soul and the body. Même à la fin du monde. Even at the end of the world. Nous n'entrerons pas au ciel sans nos corps. We are not going to enter heaven without our bodies. Et Jésus va les transformer en un corps glorieux. Jesus will transform them into glorious bodies. Acclamons pour Jésus-Christ. Let's clap for Jesus Christ. Si Dieu voulait sauver seulement les esprits, il n'y aurait pas de résurrection des morts planifiée. If God only had to save the spirits, there would not be the planned resurrection of the dead. Nos corps sont utiles à ses yeux. Our bodies are useful to his eyes. Il va seulement les purifier. He will only purify them. En les rendant immortels. Rendering them immortal. En les rendant incorruptibles. Rendering them incorruptible. C'est les guérisons là, c'est le début de cette œuvre. The healings are just a foretaste of that work. Cette œuvre de purification. It's a work of purification. Tu ne dois pas avoir un corps avec des asticots. You should not have a body with maggots. Tout doit sortir. Everything must go out. Le sida a des oreilles, le cancer, toutes les maladies ont des oreilles. Tout ce qui a un nom a des oreilles. Sicknesses, cancers have ears. Everything that has a name has an ear. Le vent a des oreilles. The wind has an ear. Si tu dis au vent, tais-toi au nom de Jésus, il va se calmer. If you tell the wind, stop noise in the name of Jesus, it will calm. Si tu vois un tourbillon qui te poursuit, un tourbillon en plein jour. If you see the wind that is following you about in the day, tais-toi. You say stop noise. Tu verras que ça va, le vent va balancer tout et puis ça va s'arrêter. You just see that the wind will just shake and then it will go away. Les cellules ont des oreilles. Cells have ears. Hallelujah. Hallelujah. Par ses blessures, nous sommes guéris. By his stripes, we are healed. Tu n'as rien à payer. You don't have anything to pay. Dieu ne te demande rien. God is asking nothing from you. Dieu peut guérir même un pécheur. God can even heal a sinner. Vous savez, la sainteté, ce n'est pas pour être guéri. You know, holiness is not to be healed. La sainteté, c'est pour aller au ciel. Holiness is for us to get to heaven. Pour aller vivre avec Jésus. To live with Jesus. Beaucoup vont guérir des maladies et aller à l'enfer. Many people be healed from sicknesses and go to hell. Guérir un homme pour Dieu, c'est comme aider un pauvre. For God to heal a man is just like helping a poor man. Tu dois seulement avoir la foi. You just need to have faith.
Est-ce que nous sommes ensemble? Are we together? On ne paye même pas ça. We don't even pay for that. Jésus a payé pour ça. Jesus has paid for it. Quand nous abandonnons les péchés, when we abandon sins, ce n'est pas pour guérir des maladies. It's not to be healed from sicknesses. Si tu te sanctifies pour les choses terrestres, tu es malheureux. If you sanctify yourself for earthly things, you are miserable. Même le renversement des principautés. Even the overthrow of principalities. Ce n'est pas pour être guéri seulement des maladies. It's not only to be healed from sicknesses. C'est pour imposer le règne de Jésus. It is to impose the reign of Jesus. On renverse les mauvais esprits qui dominent sur les hommes, We overthrow the evil spirits that dominate over men. On impose Jésus. And we impose Jesus. On met le drapeau de Jésus. We put the flag of Jesus. C'est un combat très sérieux. It's a very serious battle. Il ne faut pas réduire ça à manger le placali. And you should not bring that down to eating of placali. Ça va t'appauvrir toi-même. It will make you even poorer. Quand nous engageons une bataille comme celle-ci, when we get into a battle like this one, Dieu est avec nous. Pourquoi? Parce qu'il sait que c'est pour imposer son règne. Il a donné son sujet de prière. Quand vous priez, dites que ton règne vienne. God gets committed because he knows that it is to impose his reign. And he has given that prayer topic that may thy kingdom come. Maintenant, quel les principautés s'en aillent avec leur maladie, ça ce n'est qu'une chose normale. For principalities to go with their sicknesses is something normal. Parce qu'il ne faut pas qu'elles partent en laissant les blocages. Because they should not go away leaving their blockages behind. Alléluia. Hallelujah. Est-ce que nous sommes ensemble? Are we together? Que ton intelligence soit régénérée. May your mind be regenerated. Que tu connaisses l'œuvre de Jésus. So that you know the work of Jesus. Tu auras des mots inspirés. You have inspired words. Pour prier pour toi-même. To pray for yourself. Pour entrer dans la guérison. To get into healing. Ma prière est qu'il n'y ait pas de gens dans la salle qui sont venus seulement pour guérir de leur maladie. My prayer is that there should not be people in the hall who have come only to be healed of their sicknesses. Les gens qui n'aiment pas Jésus. People who don't love Jesus. Mais qui attendent la maladie, qui attendent la guérison. But who are expecting healing. Quand tu fais ça, when you do that, tu te comportes comme un bandit. You are behaving like a thief. Tu veux que Jésus te guérisse. You want Jesus to heal you. Qui te donne un corps vigoureux, to give you a vigorous body, pour aller bien pécher maintenant, to go and then you sin very well. Il va te résister. He will resist you. Parce qu'il a dit, because he said, cherchez premièrement le royaume, seek first the kingdom, et toute la justice de Dieu, and the righteousness of God, et ces choses vous seront données par-dessus, and all of these things will be added unto you. Oui, lis-nous Osée 13 verset 9. Read for us Osée chapter 13 verse 9. Osée chapitre 13 verset 9. Ce qui cause ta ruine, Israël, c'est que tu as été contre moi, contre celui qui pouvait te secourir. Amen. Osée 13 verset 9. You are destroyed, O Israel, because you are against me, against your helper. Amen. Ce qui cause ta ruine. What causes your ruin? Mon ami, my friend, toi qui m'écoutes, you who are listening to me, ce qui cause ta ruine, what causes your ruin, c'est que tu as été contre Jésus, is that you have been against Jesus, contre celui qui peut te secourir, against the one who could have helped you, tu ne l'aimes pas, you don't love him, tu aimes le péché, you love sin. Si cette prière finit, if this prayer ends, quand tu vas rentrer, when you get home, tu vas aller pécher, you go and sin. Et Dieu t'a vu. And God has seen you. Pourtant tu as des problèmes. Whereas you have problems. Tu as besoin de lui. And you need him. Mais tu pèches contre lui. But you sin against him. Lis Tite chapitre 1 verset 16. Read Titus chapter 1 verse 16. Ils font profession de connaître Dieu, mais ils le renient par leurs œuvres, étant abominables, rebelles et incapables d'aucune bonne œuvre. Amen.
Relis. Ils font profession de connaître Dieu, mais ils le renient par leurs œuvres, étant abominables, rebelles et incapables d'aucune bonne œuvre. Amen. Le Seigneur dit, tu dis, je connais Jésus, j'aime Jésus. The Lord says that you say, I know Jesus, I love Jesus. Et puis Dieu regarde tes œuvres. And then God looks at your works. Les mensonges. Lies telling. L'orgueil. Pride. Le vol. Theft. La masturbation. Masturbation. La fornication. Fornication. L'adultère. Adultery. Tout ça, tu pratiques ça normalement. You practice all of this normally. Mais tu crois. But you believe que Jésus est le Fils de Dieu. That Jesus is the Son of God. Mais tu n'arrêtes pas de pécher. But you don't stop sinning. Ils font profession de connaître Dieu. That they proclaim that they know God. Mais quand on regarde leurs œuvres. But when you look at their works, toutes les œuvres sont abominables. All their works are abominable. C'est ça ton problème. That is your problem. Si tu veux être béni ce soir, if you want to be blessed this evening, accepte la vie éternelle. Accept eternal life. Accepte le Fils de Dieu. Accept the Son of God. Accepte la repentance. Accept repentance. Prouve à Dieu que tu veux vivre avec lui dans son royaume. Prove to God that you want to live with him in his kingdom. Prouve à Dieu que s'il te guérit, tu ne vas pas rentrer commettre les péchés avec un corps en bonne santé. Prove to God that when he heals you, you are not going to go back to commit sins with a body that is in good health. Fais-le en donnant ta vie à Jésus. Do it by giving your life to Jesus. Ce que tu refuses depuis. That which you have been refusing for a long time. Aujourd'hui. Accept it today. Quand nous allons dire amen, when we are going to say amen, je vais te demander de venir devant. I would ask you to come forward. Dites amen. Say amen. Ta conversion est ce que Dieu attend de nous ce soir. Your conversion is what God expects from us tonight. Il y a de la joie au ciel. There is joy in heaven. Quand un seul pécheur se repent. When a single sinner repents. Que chacun prenne quelques minutes. Let each one take some minutes. Pour croire. To believe. Que par les maîtrisures de Christ, il est guéri. That by the stripes of Christ, he is healed. Tu veux déjà donner ta vie à Jésus? Viens. Acclamons pour Jésus-Christ. Qui d'autre? Who else? Suivons le mouvement du Saint-Esprit. Let's just follow the movement of the Holy Spirit. Qui d'autre veut donner sa vie à Jésus? Who else wants to give his life to Jesus? Let him come up. Oui, venez. Faisons ce que l'Esprit veut. Let's do what the Spirit wants. Le Saint-Esprit l'a amené avant le temps. The Holy Spirit brought him before the time. Donc que les autres viennent, on les bénit en même temps et on prie ensemble. Lève-toi et viens, lève-toi et viens. Stand up and come. Ce qui cause ta ruine. That which causes your ruin. C'est que tu es contre Jésus. Is that you are against Jesus. Tes vrais problèmes, ton vrai problème. Your true problem. Ce n'est pas l'envoûtement. It is not bewitchment. Ce n'est pas la sorcellerie. It's not witchcraft. C'est que la personne qui peut te délivrer de la sorcellerie, that tu ne l'aimes pas. Is that you don't love the person who can deliver you from witchcraft. Tu veux l'indépendance. You want independence. Tu veux vivre comme tu veux. You want to live as you want. Donne ta vie à Jésus ce soir. Give your life to Jesus this evening. Jésus-Christ. Jesus Christ. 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 Lève-toi et viens. Stand up and come. Même si tu es un enfant tout petit. Even if you are a very little child. Si tu veux donner ta vie à Jésus. If you want to give your life to Jesus. Viens. Come. Jésus a dit. Jesus said. Quand le Fils de l'homme sera élevé. That when the Son of Man will lift it up, il attirera tous les hommes à lui. He will draw all men to himself. Jésus t'appelle. Jesus is calling you. Quand tu te donnes à Jésus,
When you give your life to Jesus, tu glorifies le Père. Glorify the Father. Et tu attires la faveur de Dieu sur toi. And you draw the favor of God upon yourself. Dites Seigneur Jésus. Say Lord Jesus. Tu as dit dans ta parole. You said in your word. Venez à moi. Come to me. Vous tous qui êtes fatigués. All you who are tired. Et chargés. And heavy laden. Je vous donnerai du repos. I will give you rest. Dis Seigneur Jésus. Say Lord Jesus. Je te supplie. I plead with you. Pardonne-moi. Forgive me. Je suis chargé. I am heavy laden. Je suis fatigué. I am tired. Aie pitié de moi. Have mercy on me. Viens à mon secours. Come to my rescue. Pardonne mes péchés. Forgive my sins. J'étais offensé. I've offended you. Tu dis dans ta parole. You say in your word. Que mon problème. That my problem. C'est que je suis contre toi. Is that I'm against you. Alors que c'est toi qui peux me secourir. Whereas you are the one who can help me. Pardonne-moi. Forgive me. Pardonne mes péchés en parole. Forgive my sins in words. Pardonne mes péchés en pensée. Forgive my sins in thoughts. Oh Seigneur Jésus. Oh Lord Jesus. Pardonne mes péchés en action. Forgive my sins in action. Je décide ce soir. I decide this evening. De changer radicalement. To change radically. Et je veux rester avec toi. And I will abide with you. Dis Seigneur. Say Lord. Ce n'est pas parce que j'ai des problèmes. It's not because I have problems. Parce que j'accepte le royaume de Dieu. It's because I accept the kingdom of God. Je veux vivre avec toi. I want to live with you. Dans le royaume de Dieu. In the kingdom of God. Je ne veux pas seulement la guérison et rentrer. I don't only want healing and go back. Je veux te servir. I want to serve you. Je veux te glorifier. I want to glorify you. Je veux demeurer avec toi. I want to abide with you. Je veux marcher avec toi. And walk with you. Au nom de Jésus Christ. In the name of Jesus Christ. J'ai prié. I've prayed. Amen. Amen. Maintenant, vous restez. On va prier maintenant pour les guérisons. Tout le monde va prier. Chaque personne présente son dossier à Dieu. Everyone will present his file to God. Let's stand. Acclamons pour Jésus Christ. Let's clap for Jesus Christ. Même dans l'Ancien Testament, even in the Old Testament, David rend témoignage. David bears testimony. Que c'est Dieu qui guérit, qui le guérit de ses maladies. That it is God who heals him from his sicknesses. Dans le Psaume 103 que nous avons lu. In Psalm 103 that we just read. C'est un principe divin, la guérison divine. It is a divine principle, divine healing. Dieu guérit. God heals. Hallelujah. Hallelujah. Si tu as refusé Jésus, tu peux t'asseoir. If you have rejected Jesus, you can sit down. Parce que les gens trompent souvent. Il y a des gens qui aiment le mensonge et ils accusent les pasteurs qui sont des faux pasteurs. There are people who love lies telling and they accuse pastors that they are false pastors. Il y a des gens qui aiment quand on les trompe. There are people who love when they deceive them. On te dit. They tell you. Donne la vie à Jésus. Give your life to Jesus. C'est lui qui guérit. On a lu. He's the one who heals. Il allait de village en village. He went from village to village. Guérissant les malades. Healing the sick. On te dit. We tell you, viens à lui. Come to him. Tu refuses. You deny. Et tu es là. And you are there. Qui te trompe? Who is deceiving you? Normalement, dès que quelqu'un refuse Jésus, il doit prendre son sac et rentrer à la maison. Normally, when somebody rejects Jesus, he just take his bag and then go home. Alléluia. Alléluia. Si tu acceptes Jésus, if you accept Jesus, même si tu es faible, even if you are weak, tu deviens fort, you become strong. Même si tu as commis tous les péchés, if you have committed all the sins, Dieu te pardonne. God forgives you. Si tu es dans la foule, if you are in the crowd, que tu voulais te cacher, that you wanted to hide, et profiter seulement des grâces de Dieu, and then you just profit from God's grace, viens toi-même ici devant. Come up here by yourself. On dit dans le monde que mieux vaut tard que jamais. In the world they say it is better late than never. Déplace-toi, tu viens ici. Just come up here.
dis Seigneur Jésus. Say Lord Jesus. Je te dis merci. I say thank you. Par tes maîtrisures. By your stripes. Je suis guéri. I am healed. Est-ce que tu crois ça? Do you believe that? Frère, nous n'avons pas de choix. We don't have a choice, brethren. Même si tu n'as jamais cru à ça. Even if you have never believed this. Crois aujourd'hui. Believe today. N'attends pas qu'on vienne t'imposer les mains. Don't wait for us to come and lay hands on you. Dis à Jésus. Tell Jesus. Par tes maîtrisures. By your stripes. Je suis guéri. I am healed. Proclame-le jusqu'à ce que les démons qui ne veulent pas entendre ça partent. Proclaim it to the demons who don't want to hear. Par tes maîtrisures, je suis guéri. Par tes maîtrisures, je suis guéri. Par tes maîtrisures, je suis guéri. By your stripes, I am healed. Par les maîtrisures, je suis guéri. By your stripes, confessez que par les maîtrisures de Jésus, je suis guéri. Par les maîtrisures, je suis guéri. Confessez ça, confessez que par tes maîtrisures, je suis guéri. By your stripes, I'm healed. Par tes maîtrisures, je suis guéri. Confessez. Par tes maîtrisures, je suis guéri. By your stripes. Dis, je proclame. Say, I proclaim. Que par les maîtrisures de Jésus. That by the stripes of Jesus. Nous sommes guéris. We are healed. Par les maîtrisures de Jésus. By the stripes of Jesus. Nous sommes guéris. We are healed. Par les maîtrisures de Jésus. By the stripes of Jesus. Nous sommes guéris. We are healed. De toute maladie. That every sickness. De toute maladie. Every sickness. De toute maladie. Every sickness. De toute infirmité. Every infirmity. De toute infirmité. And every infirmity. Au nom de Jésus. Say in the name of Jesus. Nous proclamons. We proclaim. Que par les maîtrisures. And by the stripes. Nous sommes guéris. We are healed. Nous sommes guéris. We are healed. Maintenant, pose les mains sur ta tête. Now place your hand on your head. Là, tu ne dis plus nous sommes. Tu dis je suis guéri. Now you no longer say we are. Say I am healed. Et tu dis le nom de cette maladie. Tu dis je suis guéri. And you tell you say the name of this sickness. I say I am healed. Tu dis sida. On, je proclame que par les maîtrisures de Christ, je suis guéri. Diabète, cancer, hémorroïde, fibrome, hypertension, fibroïde, hépatite, hepatitis, la prostate, prostate, la drépanocytose, sickle cell. Dis au nom de Jésus. Say in the name of Jesus. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Je proclame. I proclaim. Que par les maîtrisures de Jésus. That by the stripes of Jesus. Je suis guéri. I am healed. Maladie. Sickness. Là tu dis le nom. You say the name. Si c'est une hernie, tu dis hernie. Par les maîtrisures de Christ, je suis guéri. If it's hernia, you say hernia. In the name of Jesus, I'm healed. Si tu ne veux pas que ton voisin entende, prends une position qui ne dirige pas ta parole dans son oreille. If you don't want your neighbor to hear, take Mais a position concentré. That does not take your words to his ears. Sois concentré. And be concentrated. C'est la parole qui a créé le monde que vous voyez. It is the word that created the world that we see. Et Jésus a dit. And Jesus said. Si tu dis à la montagne. That if you say to the mountain. Aujourd'hui. Today. La montagne c'est la maladie. The mountain is the sickness. La montagne c'est la maladie. Mountain is the sickness. Et même si comme vous êtes de nouveau, priez. Even if you are new, pray. Vous serez béni. And you'll be healed. Dis au nom de Jésus. Say in the name of Jesus. Je proclame. I proclaim. Que par les maîtrisures de Jésus. That by the stripes of Jesus. Je suis guéri. I am healed. Par les maîtrisures de Jésus. By the stripes of Jesus. Je suis guéri. I am healed. Par les maîtrisures de Jésus. By the stripes of Jesus. Je suis guéri. I am healed. Va-t'en. Go away. Va-t'en. Go away. Maladie. Sickness. Va-t'en. Go away. Sida. AIDS. Va-t'en. Cancer. Cancer. Va-t'en. Go away. Hémorroïde. Paille. Va-t'en. Go away. Hépatite. Hepatitis. Va-t'en. Continue à prier. Au nom de Jésus. Say in the name of Jesus. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Diabète. Diabetes. Va-t'en. Go away. Hypertension. Hypertension. Va-t'en. Go away. Dis glaucome. Glaucoma. Va-t'en. Go away. Cataracte. Cataracte. Va-t'en. Go away. Mal d'articulation.
Va-t'en. Va-t'en. Continue à prier. Tu au nom de Jésus. C'est dans les baptisants. Suicide. Va-t'en. Go away. Asthme. Asthme. Va-t'en. Go away. Va-t'en. Go away. Continue à prier. Continue to pray. Des hémorroïdes. C'est pas. Va-t'en. Go away. Hémorroïdes. Paul. Va-t'en. Go away. Continue à prier. Continue to pray. Au nom de Jésus. C'est dans le nom de Jésus. Insuffisance rénale. Va-t'en. Go away. Hépanocytose. Va-t'en. C'est tout ça. Go away. Va-t'en. Go away. Dis que les os se reconstituent. Mes bones be reconstituted. Que les cartilages dans les genoux se reconstituent. Mes pain in the knees go away. Que toutes les articulations soient guéries. May all the joints be healed. Dis hernie discale. Va-t'en. Go away. Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus. Nous redressons les colonnes vertébrales. We straighten the vertebral column. In the name of Jesus. Nous redressons les colonnes vertébrales. We straighten the vertebral column. Nous ouvrons les oreilles des oreilles bouchées. We open sourd. Open. Entendez. Aveugle. Hear. Voyez. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Par le maître sur le Christ. By the stripes of Jesus. Je suis guéri. Continue à proclamer. Dis mal de gorge. C'est go away. Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus. Continue à prier. Continue to pray. Stérilité. Stérilité. Barrenness. Va-t'en. Go away. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Par les maîtrisures de Christ. By the stripes of Christ. Tu es jugé. You are judged. Et je suis guéri. I'm healed. Par les maîtrisures de Christ. By the stripes of Christ. Maladie. Tu es jugé. You are judged. Et moi je suis guéri. I'm healed. Par les maîtrisures de Jésus. By the stripes of Jesus. Tu es jugé. You are judged. Et moi je suis guéri. And I'm healed. Continue à proclamer le jugement. Continue to proclaim. Lève ta main droite. Raise your right hand. Dis démons et principautés de maladies. The demons and principalities of sickness. Nous disloquons votre empire. We dislocate you. Nous vous dispersons. We disperse you. Nous vous dispersons. We scatter you. Nous vous renversons. We overthrow you. Nous vous renversons. We overthrow you. Et nous vous chassons. And we cast you. Nous libérons tous les captifs. We free all captives. Continue à prier. Continue to pray. Esprit de maladie, on te chasse. We cast you. Va-t'en. Go away. Libère ton corps. Free everybody.
Esprit de maladie. Spirit of sickness. Esprit de maladie. Spirit of sickness. Je te chasse. We cast you. Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus. Je détruis ton œuvre. We charge your works. Détruis ton œuvre. We destroy your works. Détruis ton œuvre. We destroy your works. Détruis ton œuvre. We destroy your works. Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus Christ. Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus Christ. Baka harga jor baka goma jer baka goma jer baka. Baka baka jor baka goma jer baka goma jer baka. Baka baka jor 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 baka jer baka jer baka. Baka baka jor baka goma jer baka. Baka baka jor baka goma jer baka. Dis au nom de Jésus. Say in the name of Jesus. Principauté et tous les démons. Principalities and all demons. Derrière les maladies. Behind sicknesses. Nous vous chassons. We cast you out. Au nom de Jésus Christ. In the name of Jesus. Baka baka go baka jor baka jor baka go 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 baka jor Gardons le silence, tu restes debout parce que nos frères sont debout. On ne peut pas s'asseoir et ils restent debout. So let's be quiet and you stay standing. Garde le silence. Just be quiet. Au nom de Jésus. So in the name of Jesus. Esprit de folie. Spirit of madness. Je te chasse. I cast you out. Esprit de folie. Spirit of madness. Je te chasse. I cast you out. Esprit de folie. Spirit of madness. Je te chasse. I cast you out. Garde-le, garde. Esprit de folie. Spirit of madness. Je te chasse. We cast you out. Esprit de folie. Spirit of madness. Je te chasse. We cast you out. Esprit de folie. Spirit of madness. Je te chasse. Je chasse you. Et ne reviens plus. Don't come back. Esprit derrière le VIH/SIDA. Spirit behind VIH/SIDA. Toute l'armée de Satan. Portée par Satan. Derrière le VIH/SIDA. Behind HIV. Je te chasse. We cast you out. Je te chasse. We cast you out. Va-t'en. Go away. Tous les démons derrière le cancer. Démons derrière le cancer. Dimanche bien cancer. Démons derrière le cancer. Dimanche bien cancer. Quelque chose. We cast you out. Va-t'en. Go away. Et ne reste plus dans ce corps. And don't stay in this body. Disparaît. Et que ton mal disparaisse. May your pain go away. Au nom de Jésus Christ. In the name of Jesus. Go back.
Marie de nuit, spirit husband, tu es vaincu. You are the chance in the name of Jesus. Va-t'en. Go away. Elle ne touche aucune âme dans ce sein. Don't touch any soul in this body. Marie de nuit, spirit husband, va-t'en. Go away. Kara bakashara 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 bakashara. Marie de nuit, Marie de nuit, femme de nuit, va-t'en, nous arrachons tous les mariages. We snatch all marriages. Nous arrachons tous les mariages. We snatch all marriages. Nous cassons les tombes. We break tombs. Nous brisons les cercueils. We break. Nous libérons les captifs. We break captives. Nous déchirons les alliances. We tear the alliances. Qu'il n'y aura point de résistance. There will be no more resistance. À cause d'alliance quelconque. Because of any covenant. Si démon. The demon. Nous déchirons les alliances. We tear every covenant. Tu dois partir. You must go. Au nom de Jésus, say in the name of Jesus, que tout ce qui a été avalé, all that was swallowed, la nourriture ou la boisson dans les songes, food or drinks in dreams, nous vomissons tout au nom de Jésus. We vomit all of it. Et nous lavons l'homme intérieur de chaque personne. And we wash the inner man of everyone. Que toute impurité soit vomie, vomie, vomie. May all impurities be vomited, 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 vomited. Toute impurité des contacts sexuels dans les songes. Every impurity of sexual contacts in dreams. Toute impurité de nourriture ou de boisson dans les songes. Every impurity of drinks or food in dreams. Et nous chassons tout démon. We cast out every demon. Qui s'appuyait sur ces choses. That laid hold of these things. Pour résister. To resist. Nous brisons ta résistance. We break the resistance. Et nous te chassons. We cast them out. Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Say in the name of Jesus. Esprit démoniaque. Demonic spirits. Qui m'a suivi. Who has followed me. À cause de la malédiction des hommes. Because of the curses of men. Je te chasse. I cast you out. Tu n'auras pas l'autorité sur ma vie. You don't have authority over my life. Va-t'en. Go away. Et ne reviens plus. And don't come back. Au nom de Jésus. C'est le nom de Jésus. Démon derrière le chômage. Demons behind joblessness. Je te frappe. Je te chasse.
I cast you out. Et j'arrache tous les emplois. And I snatch all jobs. Demande de masturbation. C'est demande de masturbation. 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 Il y a des choses. Il cast you out. Au nom de Jésus Christ. In the name of Jesus. Demande adultère. Je dis mon adultère. Dis-moi ça va d'autre. Je te chasse. I cast you out. Au nom de Jésus Christ. In the name of Jesus. Et je libère tes captifs. Set your captives free. Veuillez vous asseoir. Please be seated. Suivez-les. Please follow the pastors. Soyons concentrés. Let's be concentrated. Gardez le calme. Let's keep quiet. Dieu peut te parler. God can speak to you. Amen. Amen. Acclamons pour Jésus-Christ. Let's clap for Jesus Christ. Jésus est vivant. Jesus is alive. Ne doute pas. Don't doubt it. Tu ne vas pas mourir. You will not die. Ceux qui espéraient que bientôt on allait te mettre dans la terre, ils seront désolés. Those who hoped that soon they will put you under the earth, they will be sorry.
toi-même, tu as arrêté tes projets depuis, va les reprendre. You yourself, you stopped your projects a long time ago. Go and resume them. Tu vivais comme quelqu'un qui va mourir bientôt. You used to live as somebody who will die soon. Va travailler. Go and work. Si tu n'es pas marié, marie-toi. If you are not married, get married. Si on avait rejeté ton dossier quelque part, va réintroduire un autre. If your file was rejected somewhere, go and introduce another one. Si une sœur t'avait dit qu'elle ne veut pas, prends un autre rendez-vous. Les choses vont changer. If a sister told you that she does not want it, take another appointment. Things have changed. La délivrance veut dire que Dieu décide de faire des choses nouvelles. Deliverance means that God decides to do new things. Sépare-toi de ton passé. Separate yourself from your past. Sépare-toi de ton passé. Separate yourself from your past. Et là, c'est le Seigneur qui parle. Here is the Lord who is speaking. Sépare-toi de ton passé. Separate yourself from your past. Dieu a décidé de faire de nouvelles choses. God has decided to do new things. Il dit, je te prends par la main. Says, I take you by the hand. Je vais te guider. I will guide you. Je vais te conduire. I will lead you. Amen. Amen. Au fur et à mesure que la bataille continue, as the battle is going on, rapprochons-nous de Dieu. Let's get closer to God. Vous verrez que les baobabs vont tomber. Ils ont commencé à tomber. You see that baobabs fall. They have already started falling. Mais il y en a encore. But there are still some. Il y en a encore. They still exist. Si nous grandissons dans l'obéissance pendant les 15 jours qui restent. If we grow in obedience during the 15 days that are left. Les baobabs non seulement qu'ils vont tomber, même les souches seront déracinées. The baobabs will not only fall but they will be uprooted. Le combat évolue vers le lieu où les rochers font couler de l'eau. The battle is going towards the point where water will come out from the rocks. Où les déserts verdissent. Where there will be green in the desert. Que le Seigneur vous bénisse. The Lord bless you. Soyez bénis les semeurs. Lord bless the sowers.